Rama tukang ngorok, dorok, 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 dorok. Malam sunyi mulai datang, bintang dan intang pun ikut terang. Semua orang mulai rebahan, Rama siap konser semalaman. Baru 5 menit dia terlelap, tiba-tiba suara mulai merayap. Rama tukang ngorok, dorok, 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 kayak motor mogok, goyang tembok-tembok. Tetangga pada protes, kucing pun ikut shock. Ini tidur apa demo? Rama tukang ngorok, dorok, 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 dorok. Bantal sudah ditumpuk tinggi, kasur empuk pun tak berarti. Miring kanan kiri tetap sama, suara bassnya luar biasa. Disiram air nggak mempan, dibangunin malah senyuman. Rama tukang ngorok, dorok, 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 kayak sound system konser dangdut goblok. Jendela ikut getar, pintu jadi gemblok. Semua kalah telat sama Rama ngorok. Katanya mimpi indah di awan, tapi kenapa kayak gergaji hutan? Kalau lomba suara paling gokil, Rama juara. Gak ada yang ngambil. Rama tukang ngorok, dorok, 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 levelnya hardcore, gak ada tombol off. Kalau sudah tidur dunia auto shock, hidup penuh warna sama Rama ngorok, dorok, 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 sama Rama ngorok, dorok, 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 sama Rama ngorok, sama Rama ngorok. Selamat malam dunia, siap-siap telinga ya. Sama Rama ngorok.